Get the point. Take a step forward. Bana banyasaye hase kitabu kyo komanuka 14 kemungo kyagiya sta 12 hamangana nara manene amalikago teba nabona igunya kwana sentira yobwenge elinde linyasaye akumanulira sobo galego chime amanulira sobo galego chime amangana yekero tuaya igule asangana no kwegena amo kwa mokuya mangana yekero kuli kutakere kemungo kya sta 12 lingana litangani ngora turu mu malaiko mutangani no mu malaiko yo higago tangasa enchiri ogotebanga okogambiwa kwabeire ange nando kurangiri mwanya bantu bonsi bacha sogo sasima kwa Nyasaye. Hallelujah. Igega sio malaiko yo kutoka se kitabu ya Revelation 14:6 igago tebo malaiko mutangani igago soga kale ne nchili ya kale na kale egotebanga bone beke ange ekyagera okugambia judgment has come ekyagera okugambia wachira abana banyasaye ekina kyabere irange ekina nokera abana banyasaye enjere ndikyo malaiko yaganeti abantu bonsi bamusasime Nyasaye bwekene oyoro motongi goro na ense na byonsi ebire imaroro malikama nyagote abana banyasaye ngomo malaiko yo igale nganiri no motomo Nyasaye ninche amonaye abatuegenire nchiliye twaenyorire Yesu Kristo mnambali bubugima bwaito togenda asebisa kubyonsi asense yonsi tobatebinga bono ekegambero kyabere irange karwa asense ninchwa ase Nyasaye omotongi goronense nechinsoko kya mache chonzi chirigora asesa abana banyasaye igonga mu malaiko yo motangani osaba malaika abato tobakwanira ase kitabu yeke no motomwa nigakwerwa nigo ogwanja toriko betererigwa malika agotebanga koranje kitabu kya Yohana 3:16 ngonde bwenzi oregene linganeri onde bwenzi tari gokobetereria igonga kero gwanchire igokobo mu malaika oli among of those three angels bagotoka ase kitabu kya Revelation elindelio omenyo kense amangana ya igamaya yoboroti bwa kale na kale asensere naki yonsi omanya gotebanga omotomo oyo igabano ningia gwenereta akora abana banyasaye atwale chimbu kya Nyasaye atwale chimbu kya Yesu Kristo kiri abwate ekeralenga sense nonyembona bakabunara ali iguru omanya gotanga ekerenge kenene kegotoka samangana yo no kwalegania abantu bonsi asinga nchuko cha kwa kabere kwa mwana Nyasaye bana banyasaye no gotoleka wakale na kalencherende ekerenge kenene toira samalikayo intubu n'abatumwa tuanchire twerule noko genda sense yonzi totangazira abantu bonsi habebisa kubyonsi bunabona tuarocha abana banyasaye kitabu ya Deuteronomy 16:13 gotirimboka yargo tenga toleta abana baito pamura n'abaiseke toleta abasomba toleta abamura n'abaiseke toleta abamenyi toleta nonya n'abalawi encherende nonya mbali batamanyitie dini ningi bonsi tobaleganie bache asinga njama fundishaya banyoro gotoreka wakana kale ige yunale timu enene era samangana ayo hagotoka so malaika mutangani abana banyasaye haso malaika okabere amalikama nyagotebanga mu malaika yo kabere nigagotangasa amangana manene hogotebanga Babiloni yagule bana banyasaye Babiloni yakeragoteba Babiloni gemineti ho monchogano encherende diso monchogano yoiga talibwe bituma na maemba talibwe chingene ne bituma kolendo monchogano yoiga mu malaika okabere kali gotangasa no monchogano we kanisa abana banyasaye hase kitabu kya Matayo 24:5 mangana na ara manene agotebanga no monchogano we kanisa asenjere gabone yo malikateba Yesu agatebya boroki wabaye mwerende montonde tabangaina na kyabange na bacha seretaliane babole njenije Kristo bara abange nakobasira abana banyasaye enchere ndo malaika kabere oyore omotomwa oyore nchamo naye igotomwana togosoka tutangazira abantonga manyachinga kichomo elio aba bani bo bolimo bachira sense bakongaina abantu bako batebyanga nincho ningi bako bateye bakora abana banyasaye aba bani abaiga nigo babwata megeri yo bolimo abana banyasaye naba bani abaiga bo bolimo amaliya message babwate yo bolimo egoto kurwazi kitabu kya Bakorosayi 2 kebungo kya 8 mangana kigose abantu ababani abo bolimo bayabugoletie tobwenete kukulira abantu nonye nintwa abanyere tuyatane kurwa malikateba
Bana ba Nyasaye mwana nabo tangaligereria muntu onde tabasa gukora kintu kieke. Tabaisa ko bakora abasakole. Sijisemi chene yani abakora abasakole omuntu agocho gusakora omuntu agotebinga ninchuo onyole chigali chingiya wagache chigoroba ogole chigali omenye nyombe ngiya na maliko ngosoma agontebia atara tantananga omuntu konyole bintu byao oikokole mirimo na gento kieke no mokia iko bintu byabusa bwerere tibi abana ba Nyasaye mwirenda abantu abo barache babangaine babasakole korwase nchili yekene bako batebinga ninchuo ekiagera mutegete monyore bintu ebiya asinjira yokubaira sobo sirokora oteba Igo babwato bongainereria bwabusa kolengana ekintu kya mwanya bantu encherende bagotumeke orwe sadaka batendenge bagotumeke orwe sadaka elinde bagende bagache bakole magenderera agenderete bono mwaro nonye nabande bakaba bacha bakungaina abantu ngaki fast encherende engate morangerie igoro nganali okwe nali oranyoro buruti bwa kare na kare mbugu kiye mogo soma bali yaba mutagwancha musoma malike rinde mumanyekene abakungu nabo babeire bakungainwa nabana abasacha muri nege sia seleta lya Yesu haleluya mogo kwanekera kero kikyabura amina abasacha muri nege sio akero monguru ngambu ya haleluya kiagera abantu abange babere bakungaineka kero tokora statistic abakungu babere bakungaineka mono na abana ba Nyasaye ningi wanchera aba bani bobolimo sai amarika gotebanga onye no gosoma Yesu gochako nyore kogendrete gosoma haleluya onye mugondole ma abana ba Nyasaye onye nendagera rosia onye no kuragera buya Yesu kago chako nyore kogendrete gokora yo haleluya Toligotiganga Yesu ngochale when God will come when our Jesus Christ will come will find us togendrete meremeria ito yakera lituko haleluya inga abantu batike koragira kakimo kungaino soma maliko mababa ngaina bana ba Nyasaye nonye ninche mpime makonyora ngo bangaina ande nkani ngamorandi abungo ngainereliole choka mangana oboronge maliko tali goteba go kababa beloya bagutuka maliko bamanye tengia malika goteba elinde gogochirwa sobusibwa ongaje no musombo Nyasaye kwa manyango yono yobwekene guso yono yobwo boli mabana ba Nyasaye encherende timo baisa kungainwa kiagera baba nibo bolimo bachira sense nande no bale nande bagendere kobao ikiagero bana obogoteba engakibara aere nekero mwana mwanya bandara kole ndu kieke araira na sense eliakabere ingani go barabe bakorwa ogosemeri kubolimo yani bakogoteyo kakitiganda arabo buli abana ba Nyasaye tigansomeka goteba ngaki Nigo barabe bakurose milikuo bulimo nigo bararwe nigo barare to moncho kano bwenyuomo ingachi nyuomo ababanya abo bulimo mbachoncho kanya baraba Nyasaye omuntu agoteka ninde neryogo lyokuira ni omusacha ayega kitiganda arakubuli buya yando bo orusyo bongo bwaho bo baro bubekemesa yani encherende ujipime uchiweke mizani tebyo bongo bwaho nga amaeno bongo bwane mbuya bole musacha kigose mukungu kyobwate chinguru kuira ni obwanchani bw'omuntu obwanchani gose nenkora abana ba Nyasaye no bwanchani no muntu okwamwa omuntu manya kokotebinga haligete no tsibodinga bana ba Nyasaye ngano ndaiga onye goteto musacha chinguru cyo musacha akoereire ninjungo elyogo bwene nkogendo kutigale korigita mangangani iguru molyo yorangiria barandi nganchumo kole kintu kieke Monsabere na barandi gakiyo yubarabe tulete bakotebinga mteja wa namba liliopiga kwa sasa fanyi nini hapatikani hiwachinga kikochiro abana ba Nyasaye abantu bachiriye kicho moelyo baonchoga nirie nyuomo enyuomo gero chigora abana ba Nyasaye abantu baonchoga ina senyuomo ekero bakego ikerense tebanga abasacha banyuoma na abasacha boka abakungu boka banyuomane esemo yere gose irama gorigora abana ba Nyasaye no turaba Kristo na ndoligerete do wake gokonga yabeire buya no ruko na kwera ruko na koragera nagere tuate bazeli tinga huko furaya kanyama yani watyo kyabuya lakini mukama lemu wale moina ero na gotyo kerali muzu na kobeka li toronge mun ere buya gosere bube
Bana ba Nyasaye echerende ng'aba bani abo bolimo baonchokaniri chinywomo bana ba Nyasaye kere gutangaza koro chense goteba malika otanga mbali na matuko mbakoiwa mbali na maiso komba korora mbasoma magazeti koti bakoiwa ekeroro chense gutangaza ng'abasacha n'abasacha banywomane bana ba Nyasaye ngigego chigibirengereri byao ayuni gakoro king'aba nibo bulimense yaelire ebekange ancha Yesu buno mabali bubugima bwao otaramo na yasinera singa kichonzi elinda kobwere na abo mobui ase chinga kichonzi umana kote amangana manene ngaki abantu bande mbaro abantu abayiga kero bayigura amangana yayiga enchere nande mo burukano ndochire bakabirecha burukani abantu ababani abo bolimo oborayo bonge bwaletire mechando muize kurigelenze yito ya Kenya molembe toyo abagambi boka go bagwakana chikobyo butukono mbasaba n'abanyasaye okuira nase chinko musacha no mukungu molembe toyo abana banyasaye okuira na chikanisa abantu nigo bagwakana no ne chinsumu babekira nashindagira ngayense yabo chokeire minto toira neto totiche elinde nsebe buyabana banyasaye Babiloni yaletiro monchogano nonya no yoboborai abarai batali goisaneka abarai batabwati obomanyi bakagetemba manyete komba manyete abana banyasaye abarai meye kanisa bakona gwakana chikobya abana banyasaye ebigokoro no bakona gutuma n'abana banyasaye abarai yaze chinga omukungwa irire chukumu yomosacha omosacha no ari lakini tomoro chinga no monto igoroche no molenga ali okona gweta busibwa abana banyasaye oborai yaze chinga abana batari koranga abayibuli na bengencho abayibuli kubago kwana abana bako batebinga inu na analogi kara kwane kyagere myaka yino yakorire gento kieke ya elire Babiloni yaletiro moncho kana soborai yaletiro moncho kana sinywomo yaletiro moncho kana sabantu bonsi bana banyasaye nganya kurwo tatangurangiri ale nganja Yesu bwatana na Yesu kwani Yesu hiwana na Yesu tara na Yesu heyana Yesu rara na Yesu eboye Yesu ekyagera bwango nande bwango mano mwana mwanya bandungire narasobwika bwenze ngaigo sara konyoro bereta bana banyasaye ngaigo sara nyole bereta bana banyasaye amalika gotebanga yaleganye na inchenge yaleganye ha sencherengia ebintu byense yetobwatererete ebintu byense yetokona goteberera bana banyasaye bwango naende bwango mano vinapita kama ubatili na hakika vitakuwa na maana katika maisha yetu hagote basi kitabu kyuko mano kakiritua soma maisha teke Mungu 20:22 soma so bwango wa mangana nkyago te abana banyasaye omoncho kana se kanisa ekerago tenga Babiloni no moncho kana se kanisa ekanisa chikanisa chiachire chibata mafundisho yobolimo bangainira abasaye bangainira abagaka bangainira abangina bana banyasaye omoncho kana se chikanisa abana banyasaye malikateba igere lya nindene negezi elingo tura omondo kara igweli ogiriane nako igolege sieli kiaye ninzo asale bana banyasaye igwa Yesu Kristo talikobetere lya monto liswali okwebolie kerogo soma malikayo ine Yesu yogoteba nabwate chinguru bakechoko boki abakule Yesu yogoteba nabwate chinguru bakechoko bwenye ebirema Yesu yogoteba nabwate chinguru agakole bikone akanyara kobaga kurusie birete byabwate tabantu ningi geko gerago terinagesieli kwani omorango oyo obwate chumo atanyale kuigora igasinyire go swaime asangamo na ababalima abana banyasaye iwa amalikago ntebya inga Yesu Kristo talikobeterelia nayo gwancha toliko sugumunga koroye mekero gwancha kwa Nyasaye that's why agotenga ligerelia nindene inegesi elingo tura omondo kara igweli ogiriane na koigolege sieli ninzo asale nindagera monere nindia monere inywa monere umanya kolie ira kuchizo manya gotebaiga nonde bwensi orabue emechando yenseye emekono yenseye nanyale ko bagako mwalibaga aikaransa sekeroki ayekyo bonene bunanera bwete bona ikaransete soko bako gukuri waise haleluya bana banyasaye enchere nekero Nyasaye sawo kwana manganaya igakale ko tumanyinga chikanisa abantu baralire minto Yesu gateri negesieli ye kanisa gotura ekerago tangaligero nindere negesieli bana banyasaye gateri nase kanisa ko boranga ine haba makairo ngai mole nigo mole imeye kanisa mwe andachete
timoli gosoka timoli gosoa bana ba Nyasaye omanya gotebanga ningi gekogera muikaranse tase kanisa mutatake tigosoka mokole emeremo molete chingondi chinyinga sogotole kabuna bono for example tiganda araboli kesa twaga chagete balenga baaleganirie abageni ase kambi bacha koigwa lingana lyo gotoleka gwa kale na kale balenga baaleganirie abageni ubwato omogeni oramote inga bono omogeni onoli mbuya mona abana ba Nyasaye Moses niwe ekiagera mwakorire emeremo yo weswanania bono Yesu akali kubulia ati ningesieri akuboranga minto ningi mwikaranze kanisa mwendecha mutimogete mutagwancha muigole yesieri hinsoe mbate ibuna mabwenera tekoba elindo manyagotebekero tosoma history guchimaego manyagotebanga Yesu manyagotebanga asingenjo mwangire kuigole yesieri bone gasigere alisike nene mono bono uchiri gokora emeremo isikongoleta arabanga bana ba Nyasaye. Can you involve yourself in the calling of the people from the world to come and receive salvation? Nkwanchole bweso anani elinde litosoka sebisaku toleta abanga sogo toleka bana ba Nyasaye ekero kuligereria mangana manene kwanyoranga abantu ba Nyasaye baetebyewa abantu ba Nyasaye basesenetie lakini bangire gotubeke byagi bikoreta abanga sogo toleka Nyasaye nabakoeteke ukyobora yobuya kogo chikonyoraga temwaga sinini kweminja kwaina na magega Nyasaye nabakoete lyogiri lyogotera kogo chikumiwanaga ntaga sinini wakane meremo kwaina na magega bana ba Nyasaye maandiko inasema ya kwamba Yesu nate negezi lyagosura anchoigole twaje tumuigolera abana ba Nyasaye ekanisa yaitebwene abana ba Nyasaye toranderia abange bachatsogo toleka ekina nyingi Nyasaye ne tigyo katokole omanya gotebanga sebali abono bara mwengo monene no botongi bwaye nigo baranyale ko bagusiriwa mu basokano senjere tamanyiri abana ba Nyasaye ngenga kineche otaiwe ogokulera okoiga omanya gotebanga senjera yo mwaryo omumaraika ogatakara gotebanga igakare gokwanera igoro yoko ye ngaki punishment of those who will continue to worship the beast inga se bali baragendere gusasi mengitielia mbanyale ko bakonyora makwa manena abana ba Nyasaye inga ngitielia no mugambi gose no murayolia oyo konyonsi abantu ndamwamu ya Babel enjerendo yani okogiwa abantu amafundisho yobolima abana ba Nyasaye ekera ko ira amafundisho yobolimo kwanyara ko bagukuyabwatia kwayakolera kwatara naro harima minjo ya malika gotebanga hakika ghadhabu ya Mungu iko juu yako na mwisho wa yote utakuja kuangamia konyumege siri kama bera gatarasiye kwa na boigoleko na korangeneli ogiri orolonga ncha inchuo ni nchwege siri ngwasi kere osoye mwatata elindonya ro mabwa kale na kale ng'abantu mbale bangire Yesu Kristo no kuinyola kwaye gwe sabato abantu bangire kwegene sabato yakene ekiagere sabato yakene neye gotonyo ligoro yobo tongi bwa monene boli akoleta lya somo gondore ni abana ba Nyasaye omanya goteba lingana lyo gokumia lingana likondo keligotoka se kitabu kya Korinto ya kabere inyeke Mungu gyakane igubuna malika goteba abana ba Nyasaye lingana lyo kondo kirinene ine lingana lindi akonyolire osendi anyorira abana ba Nyasaye bana ba Nyasaye amangana ya mayana bagendrete korandi wabuya sechi radio sechi TV sechi internet lakini abantu nabo bagendrete komenya obugima bolia bakaye kino na abana baitu bagutara nusu half naked bana baitu bagutara bosa musacha nora na boigwete njili na boro mo Kristo na boro mo lisio muya na boro mo randio muya lakini mokao gomokorete bunekonu ushinde kwa jina la Yesu haleluya bana ba Nyasaye na boigweta mangana maya na bokuna kurandi wa mangana maya lakini chinyomba cha babora kana omenye to kuna kogororo kichigoti bana ba Nyasaye na bora igweta mangana maya na bora ogendrete kurandi wanga tige moko tigenda mwamu tigobongiti abana ba Nyasaye tigalivero tigoborogi tigamangana yechu bya kerengencho lakini noko ngetie ngoro ndalio wanja kwao na bonta itenda ngeli gora senjera yo kwegena Nyasaye ikaso ase ngoro yao hago kwanene lyogiri ororo ekiagara tali wanja kwao ningi kere imeyaya malikateba Nyasaye nse gatyo chagamoko igwa ngakia malikateba
gento kieki gya ukolie birangereri byabo mosomi akubete asayo enyasaye enseye yaukoirie birangereri byabo bategeneti erinde gento kieke erinde omubaso bw'enchili oyolekieni kya Yesu Kristo tobaisa kubaikera abana ba Nyasaye encherende barabu baliko tokorani bagoteba nga randia inwe lakini oborogi notore randia inwe lakini oboibi notore randia inwe lakini oborogi obolebi notore randia inwe lakini obonyaka notore abana ba Nyasaye randia inwe lakini oboibi notomenyeta abana ba Nyasaye amalika goteba nga Nyasaye enseye yaukoirie birangereri byao mbaka nonyana mangana yekere kurate kuna korangeliwa Sirio gendrete gokong'ia ngoro nkwanchura abana ba Nyasaye nkwanchure Yesu Kristo lyo utokaze kitabu kya Revelation ase ngoro yao haororobye ngoro yao utware ngoro gutokaze kitabu kya Ezekiel 36 Mungu kya 27 by the way ekikyalenge bahati egoteba abana ba Nyasaye Nyasaye gwetiania okorra Nyasaye gwetiania sigisa kwatongeta abana ba Nyasaye manyanga igo oikire climax agoteba abana bane nimba omoikomo ya ndusi omoikomo koro omoikorio kobachanda momenyeta somo zunte nimba omoiko yomoya nindusi ngoro tia magena mbae chingoro tie tinyama echiko igulingana liane nandi tiakorra lingana elio chasoka tiara ndie nchiri yana abange bachasogo tole haleluya bana ba Nyasaye tatuli igoro gakale gotebanga onchiri ya kale na kale nigego totebye igoro yembu ya Yesu Kristo nembu ya birecha bono enchiri ya kale na kale igego toro kitikara kitachia Yesu Kristo ne tikara kitachia birecha bono birecho yo Nyasaye litwatebu yense yole Satan niga ukoiria abange birengereryo eline tibegene enchiri yembaye igwa ekyagera bako yeigwa igo bakomanya chimbu chiaye chimbe bamokane bamanya chimbu chia Yesu chingiya bamobwatie bono ukoirie birengereryo by'abantu bameta sense ine aya noyo mogose shetani ukoirie birangereri byao elindo mubasoyo bw'enchiri ya Yesu Kristo erekeni kya Yesu Kristo tego ikera igubuna agoteba mweli ogoteba abana ba Nyasaye asigetabu kyo kweranira 10:16 agoteba ngasa yo arokya chingoro cha ino na motige koba abanyabigoti bikongwa abana ba Nyasaye haleluya asayo akarugo sorogo tebanga asayo bana mangana yonsi arukia chingoro cheino na mutike ko babanyabigoti bikongu omonene Nyasaye ino nere Nyasaye oyo bwete Nyasaye no monene bwa banene nere Nyasaye bwo bonene na bwoko bwa na bwoko irokia tali no gwanchereria na tali gwancha lia haki abana ba Nyasaye haleluya Nyasaye tali obwaki ogwanchereria Nyasaye toko mwali yake akoburwoti bwa kale na kale Nyasaye gakona chekina kolengana mune bikoru byao bire buna bono for example twale gotera gotebanga haki bono gotera kuliko gotera kwenda tutakapofika binguni heo tebanga abana ba Nyasaye no tebenga na lengo moteli omuya na lengo mu Kristo omuya Nyasaye gotenga takortike ntokieke takomanyiti abana ba Nyasaye Nyasaye tabwati ogwanchereria atebenga kwarandria abange batolekire lakini onye nchomo nyine nchirietera nkonya tago tebanga gwaterire kanize emyaka bono nyoro gutoleka gwa kale na kale onye nkwa bwato bwa matobu janera abana ba Nyasaye tago tebanga okuba kwa beto mulizi emyaka 20 okuba kwa kinere daze kanize yege Adventist bana ba Nyasaye onye nkwa korte bwa matebu yana Nyasaye onye tikuto kwaro kiangoro yao onye tokutia kobengo munya bigoti bikongu ago tebanga tabwati ogwanchereria ere Nyasaye obweti Nyasaye chenseye ere no monene obweti abana nebenseye asencherenga buneyo omanya kolichiro gotebanga tali koe gulia haki elindo nyoro buroti bwa kale na kale toko mwali haki abana ba Nyasaye nabo yali ko babuya sense moya namo naye twanchira na igole kwa namo na intwe twaro kichingoro chita abana ba Nyasaye elinda senchirenga buneyo tosoke izika sebisaku wetero komenya weito wetero koragera weito wetero kwebo yuweito wetera chingwana cheito abange bacha sogo toleka elinde twaye lyoko cha wakabere kwa Yesu Kristo eli akabere sense ekana bate tenge nchiri enerandi wa sense yonzi koba kiroli ne chimbu chiao ne chiane chikogera abange barwa sogo sense bacha sogo
gotoleka elinde igoro eike oburuti bwa monne boirane tonyora gotoleka gwa kare na kare wetera asitera Yesu Kristo oro mobolio ito. Get the point. Take a step forward.